Pacino ambo duduak bajimpuah, tagaklah ambo manyusun jari. Ujan ari di tangah hari, gadanglah aia sungai landai. Sungguah pun ambo tagak badiri, bukan tu ambo urang pandai. Gadang aia sungai landai, anyuiklah batang puluik-puluik, bukan tu ambo urang pandai, ganti ka panggoyang-goyang puluik. Anyuiklah batang puluik-puluik, anyuiknyo ka ilia aia cama, ganti ka panggoyang-goyang muluik, kok lai dapek kato nan bana. Masaklah palo nan bagatah, ditariak dibalah duo, sabalah jatuah ka ilaman. Adaik rang limago mudo matah, kanai suruah kanai sirayo, nan bacapek kaki baringan tangan. Balayia ka Padang, sarik matan barang bubuai, tiang bapaluik jo pinjuamanan. Sambah sujuik salam takzim, ampun baribu kali ampun, ampunlah ambo kapado jamu basa nangko, nak mancurai, nak mamaparkan, nak mainang, nak maatangkan. Parukuak di tapi rimbo, duduak mangko dijulaikan, kok duduak ambo lai batanyo, badirilah ambo mancurai mamaparkan. Ka jirek tabang ramo-ramo, mancakam lalu ka pandapa, badabuak jatuah ka tanah. Ketek nan indak disabuikkan namo, gadang nan indak diuraukan gala, sambah taserak ka tangah-tangah, iyo ka bakeh joro pangka ka sambah tibo. Bagilah mamak tampek ambo manibokan buah pasambahan, indak diatok dibilang gala, sado ka patok pambilang gala, jo salam sajo dimuliakan, lai ko tampek sapanuah sambah ditibokan, oke mamak. Iyolah sambah nan disambahkan, iyolah titah nan dihimpunkan. Nan manuruik pasa nan biaso, nan bak saparanti mangkonyo urang, ka jadi undang di nan tuo, pantun ibaraik di nan cadiak, sakarang ka manjadi buah pasambahan di kito nan baduo. Apolah nan ka manjadi buah pasambahan di kito nan baduo? Sutan Syarif namonyo bungo, urang arif lagi dermawan, kaba dibaok angin, carito dibaok buruang tabang, inggoknyo ka ateh kayu. Kayu nan banamo andam basah, tumbuah di pasia kalerengan, pucuak malepai awan biru, urek taujam ka lautan. Iyolah maso nan dahulunyo, maso kayu ka ditabang, ditabang-tabang batauik, sagudang basi nan abih, salauik aia nan kariang, sabukik payek nan taampa, tatagak apa di ureknyo, mambuek baliuang garagaji, indaklah kayu nantun nan ka rabah. Mangkolah ka rabah kayu nantun nan ditabang batuang ka lansak, dipapek sambilan jari, dek sungguah balaku pintak, masonyo Allah nan ka mambari. Ari nan sadang tangah ari, sadang buntanyo bayang-bayang, sadang letak letuinyo tulang, sadang rami urang di balai, sadang langang urang di kampuang, sadang si pipik mamakan padi. Partamo angin silang sari, nan kaduo angin silang suto, nan katigo angin panca buko, nan kaampek angin sonsong barek, nan kalimo angin panca baliuang, nan katujuah angin silimbuku. Kuruah gumpano dalam kampuang, kiamaik rasonyo dalam koto, lalulah inyo pekong kayu nantun, rabah taunjam ka lautan. Urek manjadi ula lidi, dahan manjadi bada balang, bungo manjadi bungo cangkeh, buah manjadi buah palo, urek manjadi aka baha. Kok batang rang ambiak ka dandang, dandang banamo dandang kolai, panjang 120. Bukan to tuah pado dandang, tuah di niniak karapatan. Pasak si layang-layang mandi, tarapuang bapantang anyuik, tarandam bapantang basah, malang kok lapuak di kalangan. Kok nyampang lapuak di kalangan, papan rang ambiak ka lantai, iyo ka lantai balai-balai. Tampek tuangku bamain kitab, tampek pangulu bamain alua, tampek si budak main tondeh, tampek nan pinta bamain kudo, tampek pandeka bamain silek, tampek nan kayo basanda gurau, tampek si rusuah baibo ati, di sinanlah si bansaik batangisan. Tidak tabedo banyak urang, bunyi galak badarai-darai, bunyi gandam babuah-buah, rahmaik nan turun ka dunia. Apolah rahmaik nan turun ka dunia? Tinggilah karambia nan sabatang, pucuak dikanduang awan mego, disakah anak bidodari. Di ilia kami badatang, di budiak mamak lah tibo, lah samo bakumpua hari kini. Tabek gadang pilihan banda, urang mamanciang di pagi hari, pulangnyo di ari sanjo. Dek lai nan taragak takana, tagudih di ati tapilan di mato. Di kami nan pai sampuah pulang sabondong, alah ko patuik dikatangahkan. Aso alah kaduo balun, sakian buah pasambahan buah anta, anta sampai ka rumah. Sampaikan. Sakirolah, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Jo salam sambah dianjuang, ka dapan niniak dengan mamak, pangulu nan gadang basa batuah. Sah diatok dibilang gala, tidak ka taatok ka tabilang gala, jo salam sajo dimuliakan, tampat pulang sambah kumbali. Titah, Mak. Iyolah sambah nan dikumbalikan, iyolah titah nan dituruikkan, manuruik basa nan biaso, bak saparati bangkonyo urang, ka jadi undang di nan tuo, pantun ibarat di nan cadiak, sakarang ka jadi buah pasambahan kito nan baduo. Apo lah manjadi buah pasambahan di kito nan baduo, sarancak mangko nan gadang, jo alah ka ambo tabeh, sarancak mangko nan datang, jo alah ka ambo baleh. Dibubuah gandang babunyi, dibubuah jo batang bayam, disukanlah baiak bunyi, di ambo alah balang. Tambilang rumpun lansek, tasanda di lambai-lambai, ambo bilang sado nan lapeh, nan tingga nan pandai. Mulo jo jaro diserakkan, kanai kudari nan bapalun, mulo jo kato disambahkan, disusun jari tiga ampun. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadagiah. Kalau bawa buliah batimbang, baruso ka Pulau Latiah. Janlah ari tagak ari, gadanglah aia Sungai Ladai, sungguah ambo tagak badiri, di kantua ambo urang pandai. Gadanglah aia Sungai Ladai, anyuiklah batang puruik-puruik, bukan tu ambo urang pandai, ganti pambuang-buang. Anyuiklah batang puluik-puluik, anyuik ka ilia aia cama, ganti panggoyang-goyang muluik, kok dilantik kato nan bana. Balayia kapa ka Padang, salek muatan barang lumbai, siang bapaluik di Domanan, sambah sujud dalam takzim, ampun baribu kali ampun, ampunlah ambo kapado jamu basa nan tuo, nak mancurai mamakan, nak maidang masukan. Parupuak di tapi rimbo, urang duduak mangko dicuraikan, duduak ambo ado batanyo, badiri ambo mancurai mamakan. Janlah ari tagak ari, gadanglah aia Sungai Ladai, sungguah ambo tagak badiri, kato ambo urang pandai. Gadanglah aia Sungai Ladai, anyuiklah batang puluik-puluik, kato ambo urang pandai, ganti pagoyang-goyang. Anyuiklah batang puluik-puluik, anyuik ka ilia aia cama, ganti pagoyang-goyang muluik, kok dilantik kato nan bana. Naiak ka gunuang banyak sabuik, singgah ka rimbo hulu jati, kayu gadang banyak babuah, kico-kico jo kayu kamat. Gagak banta ambo ka manyabuik, pangulu banyak nan sati, urang gadang banyak batuah, tuanku banyak nan kiramat. Kiramat nan duo parakaro, partamo kiramat tuah, nan kaduo kiramat ilmu. Nan kalau kiramat tuah, iduik nan tampek batanyo, nan kalau kiramat ilmu, mati nan tampek bakabuik. Mandaki ka bukik sabintang-bintang, ka aia babelok mudiak, diluruik daun baringin, disusun di kabek tigo. Katumanguahan, urang saradiak kaduonyo, manikam batu dengan karih, karih bakaduak patah tigo, sakarek ka banua Rom, sakarek ka banua Sino, sakarek nan tingga di Pulau Rajo Agung. Itulah manandokan luak nan tigo, partamo luak Tanah Data, kaduo luak Lubuak Agam, katigo luak Limau Puluah. Tanah Data di Lubuak Agam, katigo luak Limau Puluah, alun diliek nan raso lah masuak ka satu. Mun baato ayo lai, buah ka abih nan sabatang, pucuak tapai bamego, nantian sakah dimulai. Di ilia kami nan datang, di mudian Tuan lah tibo, lah batamu kito di balai sini. Bukan kinari nari sajo, kinari tumbuah di pamatang, bukan tu kami kamari mari sajo, dek gadang mukasuik nan di dalam. Dek lai nan taragak takana, nan takilan-kilan di ati, nan tabayang-bayang di batu, lawa pasti ka di ateh ka tangah, satualah tujuan, sakian sambah data, untuak sampai ka Tuan, bantuan Sutan. Sinan bana tibo, Mak. Kok itu iyo Sutan, yakin malah patah, aku inok pulo dari ambo, Sutan Sailan pai manembak, kanai lah buruang di udaro, sikua batali patah kapak, masuak ka bini barang Tuan. Bakeh ambo Sutan mamintak, jan ambo nan tidak ka pambari, ambo nan kanai sudah tagak, sabab taimbau dek juaro, dibawo kato jo pakat, tagak mananti bana Sutan. Sampai dek Mamak cuma, cumanyo, Cuma nyo mak kabake ambo, Sutan Sailan pai manembak ateh udaro, saikua batali patah kapak, masuak kamudi si parampuan. Bakeh ambo Sutan mamintak, di ambo tak ado pambari, karano ambo kanai suruah tagak, sabab taimbau dek juaro, imbau katonyo pakai tagak mananti malah Sutan, kan baitu lai, Mak? Iyo, bana. Kok iyo itu malahnyo mamak, dijapik pulo malah sapatah, kajapiknyo pulo malah dari ambo. Jaguang surai batampuak puan, puan batampuak pinang kayu, dikayuah mangguang lalu ka tapian. Haraplah ambo dari mamak, kiro digantuang jo bicaro, mupakaik bilo mangkonyo sudah, jawab sajo lah dokan, Mak. Sampai Sutan, rumahnyo Sutan bakeh ambo, jaguang surai batampuak puan, puan batampuak pinang kayu, dikayuah mangguang ka tapian. Haraplah ambo pado Tuan, kiro digantuang jo bicaro, mupakaik bilo mangkonyo putuih, jawab sajo lah dokan, baitu, Sutan. Sinan bana tu, Mak. Oh, itu iyo, Sutan, ambo japuik malah sapatah, japuik lo pulo dari ambo. Cincin batu parmato intan, sasuai sajo di kalintiang. Masuak ka tutuak tangan, panuah dari ampek-ampek, kacang kunek, urang malako. Dek kito baru nan barundiang, mupakat baru diatakan, kalau kato mupakat, sabar. Sampai dek mamak, cuma hanyo mak kabake ambo, cincin batu parmato intan, sasuai sajo di kalingkiang, masuak ka tunjuak dikisakan, panuah jari ampek-ampek, ikatan ameh ka malako. Dek kito baru barundiang, mupakaik balum diantarkan, ka harapan niniak jo mamak, dibaok katonyo mupakaik, sipaik mananti malah Sutan, kan baitu lai, Mak? Iyo, bana. Kok iyo itu malahnyo mamak, dijapik pulo malah sapatah, kajapiknyo pulo malah dari ambo. Paranglah urang dari Arab, kironyo parang bakabuik, kapa nan mintak dilabuahkan. Kato ka nan lah mamak jawab, gayuang lah mamak sambuik, kato nan di ma nan mamak cari, nan mintak mamak tarangkan. Sampai Sutan, rumahnyo Sutan bakeh ambo, paranglah urang dari Arab, kironyo parang bakabuik, kapa nan mintak dilabuahkan. Kok kato ka nan lah Tuan jawab, gayuang ka nan lah Tuan sambuik, kato nan ma nan bajapuik, kan baitu, Sutan? Sinan bana tu, Mak. Kok itu iyo Sutan dijapuik malah sapatah, iyo baru urang Sutan tu, paranglah urang dari Arab, kironyo parang bakabuik, kapa nan mintak dilabuahkan. Kok kato iyo lah ambo jawab, gayuang Tuan sambuik, kato iyo dipakat, ambo japuik, Sutan. Kok iyo itu malahnyo mamak, dijapuik pulo malah sapatah, kajapiknyo pulo malah dari ambo. Ginjai banamo timbang langkat, kudo bararak nak ka medan. Kok iyo mak ka pai jo mupakat, bara lamo ambo manantikan, Mak. Sampai Sutan, rumahnyo Sutan bakeh ambo, ginjai banamo timbang langkat, bararak kudo ka medan. Kok iyo Tuan ka pai mupakat, bara lamo ambo manantikan, baitu, Sutan? Sinan bana tu, Mak. Kok itu iyo Sutan dijapuik malah sapatah, japuik pulo dari ambo. Kok iyo Sutan ka babungo, duduak barimbang tapi jalan. Kok iyo Sutan ka batanyo, ambo saraik taruihkan. Sampai dek mamak, cuma hanyo mak kabake ambo. Kok iyo Sutan ka babungo, duduak barimbang tapi jalan. Kok iyo Sutan ka batanyo, apo bana saraik nan Sutan, kan baitu lai, Mak? Kok iyo itu malahnyo mamak, dijapuik pulo malah sapatah, kajapiknyo pulo malah dari ambo. Dibalah rotan dibalah, dibalah lalu ka ureknyo. Bismillah jo alhamdulillah, itu bana saraik nan ambo, Mak. Sampai Sutan, rumahnyo Sutan bakeh ambo, dibalah rotan dibalah, dibalah lalu ka ureknyo. Bismillah, alhamdulillah, itu nan saraik nan ambo, baitu, Sutan? Sinan bana tu, Mak. Itu iyo Sutan dijapuik malah sapatah, japuik pulo dari ambo. Bari batali lah ka Quran, bari barukiah aso-aso, dibari janji 6 bulan, dari maulid ka puaso, Sutan. Sampai dek mamak, cuma hanyo mak kabake ambo. Bari batali ka Quran, bari batampuak aso-aso, 6 bulan dibari janji, dari maulid ka puaso, kan baitu lai, Mak? Kok iyo itu malahnyo mamak, kajapuik pulo malah sapatah, kajapiknyo pulo malah dari ambo. Maampiang daun dalimo, makan ditingga laweh ameh, janji saketek ambo tarimo, kok sagitu laweh ameh, Mak? Sampai Sutan, rumahnyo Sutan bakeh ambo, Mak.